Banyak mana-mana. Iyo, ambo. Dibolehkan ambo ka Malin. Sapanjang buah kabanaran Malin tadi, lah baiyo ambo tu jo ambo tu, mupakaik gadang jo ketek, iyo dek mancari bulek nan sagolek pipia nan salayang. Iyo. Tu malah dapek bulek nan sagolek pipia nan salayang. Kok bulek lah dapek digolekkan, pipia lah bisa dilayangkan. Iyo. Kalaluan bana kato itu, satantangan kok ndak ka mambari pintak mampalakukan, yo kami sarahkan kabake Malin, nan kami lah sungguah dalam, Malin. Iyo, lah pun sampai ka Mudo. Bilang lah, Malin. Sapanjang buah kabanaran Sutan Mudo tadi disimak didanga bunyi, baantakkan galah ka tabiang, basurikan buih ka buku, kan bana itu? Bana, Malin. Baa dek ambo tu kini, bukan tu pintak ndak dibari, bukan tu kandak ndak dipalakukan. Dek takuik gumanta tumbuah, dicameh ragu pun datang, kok umpamo layang-layang. Tabang manjulang ka udaro, maintai ka langik biru, dipaluik di awan putiah, dilamun di awan hitam, angin batambah kancang juo. Rusuahlah ati dalam dado, badan nan indak namuah turun. Pado suatu sakutiko, dek malang sakijok mato, mujua sapanjang hari, malang tak dapek kito tulak, mujua tak dapek kito raiah. Kabek tangga taraju lapeh, badan bacarai hanyo lai. Manangih banang di puntalan, takana untuang jo bagian, bapisah indak ka batamu, putuih nan indak ka bauleh, iko nan marusuah nan mangamuah. Lah sampai dek Malin. Bilang lah. Sapanjang buah kabanaran Malin tadi, disamak, di hari talabingik, dalam hari malabeh lingkuang dek. Sapanjang buah kabanaran Malin tadi. Sapanjang buah kabanaran Malin tadi. Disimak didanga bunyi. Disimak didanga bunyi. Di ari talabingik. Di ari talabingik. Di ari talabingik. Lah malantai sabalum lapuak. Lah malantai sabalum lapuak. Lah maingek sabalum kanai. Lah maingek sabalum kanai. Tantulah cadiak cando kiyo. Tantulah cadiak cando kiyo. Ha, baa dek ambo tu kini. Baa dek ambo tu kini. Asa lai gayuang ka basambuik. Asa lai gayuang ka basambuik. Asa lai kato ka bajawab. Asa lai kato ka bajawab. Antaro ambo jo Sutan. Antaro ambo jo Malin tadi. Antaro ambo jo Malin tadi. Antaro ambo jo Malin. Iyo, antaro ambo jo Malin. Kok lah sarumpun nan bak tabu. Lah sarumpun nan bak tabu. Lah salubang nan bak sarai. Lah salubang nan bak sarai. Kok singkek samo kito uleh. Kok singkek samo kito uleh. Kok putuih samo kito sambuang. Kok putuih samo kito sambuang. Usahlah cameh tantang itu. Usahlah cameh tantang itu. Alah kan bana. Alah, sagitu bana kabake Malin. Iyolah, belum sampai tu. Bilanglah, Malin. Ndak lai manokalo baitu bana kato Tamudo, umpamolah saciok nan bak ayam, sadanciang nan bak basi. Insya Allah gayuang ambo sambuik, kato manjawab ambo simak. Insya Allah, Malin. Masa niko? Iyo, ambo, Malin. Dikumbalikan rundiang ka pihak. Lalu ka Malin. Sairiang balam jo barabah, balam tabang barabah mandi, sairiang salam nan jo sambah, salam datang sambah kumbali, dikumbalikan juo pado sandiko. Iyo. Antaro ambo sandiko tadi, panek nak jadi parantian, patang nak jadi pamalaman, dalam bakato baiyo, bajalan bamola. Dek mancari bulek nan sagolek, pipiah nan salayang. Tapi baalah mangatokannyo, indak dapek satangkai padi, hanyo dapek sabilah gulo, indak dapek sakandak hati, kandak Allah balaku sungguah. Sapanjang badan diri ambo lah bak cando batahun ka sawah guguak, banda baliku turuik bukik, ulu jauah dimalangi, aia nan indak timbang sampai. Lah talalai sawah bajak, lah talambek padi pulang, nak kumbali sandiko tantang itu. Lah sampai di Malin. Iyolah. Sapanjang buah kabanaran Malin tadi, indak tasabuik di nan bukan, indak taetong di nan salah, adolah baiak kasadonyo. Iyo. Baa dek Malin tu tadi. Dek tanjuang jorok bajorok, dek taluak liku baliku, rago manampuah jorok jo likunyo, lah talambek talalai Malin kumbali, ka mana nan itu? Sabana. Baa dek ambo tu kini, nan bak pituah Malin juo lah. Tinggi buah lai ka rareh, jauah bajalan lai ka sampai, lamo jo lambek, jo sanang ati ambo manantikan. Iyo lah, balum sampai niko. Bilang lah, Malin. Jadi ambo kan iyo kato sapatah itu bana nan ambo nanti. Baru mandanga kato itu, ati sanang, pikiran tatap, jalan lah tampak ka dituju, rundiang lah jaleh ka disabuik. Tapi sungguah pun sanang dalam ati, sabuah pulo nan marusuah. Ruponyo satantang di gayuang nan ka manyambuik ataupun kato nan ka manjawab tatumpah juo ka badan diri ambo. Sungguah pun tatumpah ka badan diri ambo. Kok ndak sajalan ragi jo banang, kok ndak sasuai rabah jo tagak. Nah, sandiko. Sampai di Malin. Sampai lah. Sapanjang buah kabanaran Malin tadi, lah dalam barih jo balabeh, lah di lingkuang adaik jo pusako, itulah kato sabananyo. Iyo. Baa dek ambo tu kini, asa lai gayuang ka basambuik, asa lai kato ka bajawab, indak ka diuji samo merah, indak ka ditimbang samo arek, indak ka diukua samo panjang. Panjang jo singkek pado Allah kito sarahkan.